Laudetur Jesus Christus, est tu laudata, Iesuo Cristo. E la Evangelio Laus Sancta Matteo, capitolo Quara, versoi 1 Gis Dec 1. En tio tempo, jesuo suo Estis conducita suprena della Spirito, e alla deserton, por esti tentata della Diablo. jesuo diris Alalli. Foriru, Satano, ciarestas er scribite alla laeternulo via Dio vi adorclinigiu, cai alla li sola vi servu. Tiam alla Diablo forlassis lin, cai ien Angelo i venis cais servadis alla li. En la hodiagua unua dimancio de caresmo, la evangelio inconducas nin en la etoson de citiu liturgia tempo prescau preter cure fronte alla diablo qui curagias attenti la signoron aperas la angeloi lumanta i misterai figuroi angelo signifas sendito ni forigus rimarkinda na parto na della evangelio se ni lasus flanken metitai citiu in sendito in de dio qui annonzas li ceston mese de ni Caestas estas SIGNO. Ni al vocul la angelo in ofte, porque ILI sub tenu nian sin vigon secvi esuon gis ni identigios kun li. Bon ve non crega e gfrato esperanto el sendo della Dio Vaticana de dimanciola LA un DE MARTO ademarto dudec. Papa Francisco anta ula Angeluso Cimatene memorigis che l'attento estas la clopodo ec iri voglio in qui estas alternativa al tiui de dio fronte al tentoi, estas cefa voglio por secvi tiu qui un secvis iesuo en la deserto qui am li estis tentata de la diablo ci lasta un ue sugesta sali iesuo qui un malsatas transformi la stono in en panon sed la respondo estas clara ne per per la pano sole vivas homo sed per ciu vorto quiu eliras el la buscio de dio poste la diablo petas iesuon provi la fidon ie dio sin jetante el la plei alta loco de la templo char lin helpus la angeloi quiu credas sub strecis francisco tius cias, che oni ne sub metas ie el provo dion sed oni confidas sin al lia bonezzo Protio Iesuo respondas alla Diablo per ci vortoi, ne provu la eternulon vian dion. Enna la tria tento la malizzulo proponas perspectivon de politica messianismo, sed Iesuo, memorigis la papo, rifusas la idol culton de potenzo cae homa gloro, cae, iela fino, li forpusas la tentanton dirante foriru satano, ca restas scribite alla eternulo via Dio vi ador clinigiu, cae al li sola vi servu. Iesuo, memorigis Francisco, ne interparolas cun la diablo, sed respondis bonda salali per la parola di dio Oni neniam devas dialoghi cun la diablo, daurigis la papo. Oni devas esti tre attenta i pritio. L'asperto de Jesuo devas helpin in esti viglai, ne submetigi ie iu ain idolo. Anca u hodiau, satano, en ira rompas en la vivon de la homoi, por attenti ilin per siei al logai proponoi. Li mixas la sian cun la multai vocioi, ciui clopodas manipuli la conscienzon. De plurai flancoi al vento, messaggio chiui invita invitas s sedi e l'attentado por sperti la ebrigiona della malobeo. L'asperto de jesuo instrua sallni che l'attento estas l'aclopodo e k irivojoin chiui estas alternativa i Tioi de dio. qui donas al ni senton pri mem sufficio pri propra cela giuo de la vivo sed cio ci commentis francisco estas illusio baldau oni rimarcas che iu plini distanzigas el dio des ni sentas nin sen defenda i kai sen helpai fronte alla granda i problemo i de la vivo che la virgulino maria la patrino de tio qui subtretis la capon de la serpento helpunin in citiu tempo de caresmo esti singardemai fronte alla tentoi ne submetigi ie iu aina idolo de citiu mondo secvi iesuon en la batalo contra ula malbono cai anca unni successos venchi, ciel li Ie la fino de la Mariala Pregio Francisco Memorigis la multa in migranto in Kiwi e nel mondo sercias rifugion ili estas multa i viro i virino infano forpelita i promilito kai li petis pregi por ili La papo anca u memorigis la ci post tag comenzon de la spirita i exerzoi por la Roma curio. Li annonsis che ci iare, prosia malvarmumo li ne partoprenos en la retirigio en urbeto ariccia. Farante la spirita in exerzo in heime, mi spirite unuigias alla curio, caic alla ciui homoi ciui spertas pregio momento in cae nun aliei informoi, ec de morgau estos malfermitai por la studuloi la archivoi de la Sancta Segio, cui concernas la periodon de papado de Pio la decedua, 1939-1950 hoc. Interla documentoi kiw in onimeto se je dispono. Estos tiui della Historia Archivo della sezio Por la Rilatoi Cun La Statoi della Stata de Segretariei. Pli ol 1.300.000 digitai documentoi. Jerusalem mm -hmm. morgau en Israel o casos la landa i baloto i post monatoi dum quii sen successis politica intertractoi multa i commentisto i opinias che anca uci foie chi el post la antaua i tri laste pasint septembre la baloto ne donos certan respondon nome che ancora u foie ne Benjamin Netanyahu nec Benny Gantz gainos la sesdec unu segio in en la parlamento necesa por por povi formi pli multan coalizion cae secve registaron. Se la resultoi de la morgaua voce dono estus la samai ciel la antauai, malgrau che unuigis labur cae Meretz la du partioi de la maldextro, de nove staros la necesso crei registaron cun la partopreno de partio Likud de Netanyahu cae partio Blua cae Blanca de Gantz, cae tio ci conducos al quara baloto. Washingtono favora commento della Generala Secretario de Unuiginta in Azioi della Atlantica Pacto Nato OTAN della supera rappresentanto de Unuiginta in por Extralanda Iaferoi Tiel oni acceptis la pazzo accordon subscribitan en Doha, Cataro inter Usono cae la Talibanoi post dec hoc iaroi da milito Usono annonsis la completan foriron de siai trupoi inclusive de tiui de Nato OTAN ND aprilio, Dumil Dudek 1. Noviorco uniginta in azioi avertas pri invado qui u povus estigi humanezan crison en orienta Africo. Temas pri la invado de acridoi au locustoi qui en orienta Africo atacas cultivajo in caipasteio in. Post invado de la tiel nomata corno de Africo, de Kenio, Sud Sudano, Ugando ca Tanzanio, nun la insectoi transportitai de la vento atingis la marbordoin de la Persa Golfo. La invado migrado de acridoi estas la plei granda qui utrafis Etiopion cae Somalion dum la lastai dudec glin iaroi, cae Kenion dum la lastai sepdec iaroi. Carega ige fratoi, mia programo estas finita, Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Est tu laudata, Gesùo Cristo. Bon carega e ge frato e alla esperanto l'essendo della Dio Vaticana de Mercredo la quvaran de Marto du mille dudec, dum chiuni presente si informo in e la Ecclesio cae la mondo. Dauras la spirita e exerzo in urbeto a riccia, apud Romo, por la Roma curio. La Gazzetara Salono della Sancta Seggio stigis che Papo Francisco, secvas en Vaticano, la medito in, proponita in della Jesuita predicanto, Pastro Pietro Bovati, che che lia malvar havas normalan evoluon, sen simptomoi tomoi relatigeb laicun aliai patologioi. Vatican urbo. La tutmonda evento, pri la temo, reconstrui la tutmondan educan pacton, al la papo vocis ciu in kai che in de educado kai scienza esploro, o casos de la decunuagis la decoca de ottobre du la nova e datoi, sul digias al la aperanta tut monde pro la disvastigio de coronavirus. G. estas secve procrasto. Char la commence fixita dato, estis la dec quara de maio, kun serio da faca ai rende inter la kai la dec sepa de maio. Chiel la educa villagio, kun la playbona internazia i educa espertoi, presentitae de iuna i gestudentoi, el la tuta mondo. CEF Episcopo Chicluna estos en Mexicchio post kelca itagoi por helpi la Episcopo in detiulando en la batalo contra u sexa itrousoi. La missione de CEF Episcopo Chicluna, in forma sala direttore della Gazzettara salono della Santa Seggio, Matteo Bruni, occasos della dudeca gis la dudexepa de Marto, che g estos tecnica consulta servo frata helpo dialogo, che helpos la ecclesion en Mexicchio confirmi la pascio in iam plenumitain in la giusta directo por la nepra respondo alla victimoi de sex tro usoi fare de membroi della pastraro. Romo, en la sancta vendredo, en ciui pregeioi della mondo, o la tradizia mon collecto, por la Santa lando. G. esta sparto della agadoi, mastrumata e della franciscana gardado della la sancta lando. En sia cigliara letero al voco, pubblichigita odiau, cardinalo Leonardo Sandri, prefetto della congregazio por la orienta e ecclesioi, clarigas la signifon de la mon En la nuna malfacila cun texto, la ecclesio qui vivas in Sancta Lando kai proxima Oriento, rimarchigas cardinalo Sandri, daure laboras por gardi la cristana naceston, kai por doni vocion al tiui qui ne havas gin. Gi esta sapastista agado, sed anca essenze educa, realigita per alta qualita il lerneioi. Plie la ecclesio esta se dispono por havigi heimoin al geiunulo i qui desiras formi nova familion. Alie ai materiai concretai helpoi estas realigatai tie kie existas situazioni de misero por la exterlanda i migrantai laboristoi kai fronte al humanezza i crisoi ligitai cun la ondoi da rifugintoi. Fine cardinalo Sandri memorigas la contribuona della mon collecto por prisorgo della sanctai locoi, kai por la accepto de milioni da pilgrimuloi. Bisauo, la criso en Gvineo Bisawa, povas pligravigi, estigis logiche grande in strecho in la sorprisa e il pascio de umaro sissoko in balò. Chiu venchinte la baloto in della Dudecnaua de Decembro con Quindec tri como quindec quin procento in da vocioi, proclamis sin prezidanto kai nomumis registaron sen attendi la risulto in della incheto della supera cortumo pri balota i fraudoi denunzita della dua candidato Domingos Simoes Pereira, chiu ricevis quardic sess como quindic quin procento in da vocioi. La situazione pushis la Armeon, chiusub ten Assembalo, capti la regadon de diversa ministerioi ministerioi, kaide radio, kaide televida e stazioi. la exa occidenta africa portugala colonio havas iom pli ol du miliono in adalogiantoi, cai ecde mil naucent ocdec, gvineo bisauo travivis nau stat renversoin au tiain clopodoin. Comercistoi de toxicae drogoi ciam successis exploati la politican haoson, usante la landon ciel transiran puncton por contrabandi cocainon el Sud al Europo. Islamabado, Cesigi la in Kaiperforta in Eventoin, Chiui sanghigis Hindion, Dum Tagoi, Pro la Nova Leggio pri civitanezzo, Chiui Excludas la Islama in Enmigrintoin. G. estas la Comuna desiro de la Ecclesioi, Nenur de Hindio, sed ancau de Pakistano. Desiro esprimita pasint di mance, dum seminario arrangita en Caraci fare de la Pakistana episcopara conferenzo, cum la partopreno preno Ankau de Activuloi por la Homa raitoi. por occasion, la Cristana Comunum Lancis por la sesa de Marto Tagon de Fastado, cae pregio por la Pazzo en Hindio. La tumultoi i commenzigisen nove del Rio la dudectrian de febbraio dum manifestazioi por kai contrau la nova lege pri civiltanezzo approbita passinta dezzembre kai disvastigisen la sec vaitagoi norde della cefurbo causante quardec du mortintoin in kai ducent quindec vunditoin in parte islamanoi En hindio la islama comunumo consistas el cento dec milionoi da homoi e la la pli ol unu miliardo da loggiantoi, hoc dec procente hinduismai. La nuna nazisma tendenzo della registara coalizio restartigis la streccio in inter la comunumoi, cae tio estigas forta in sorgo in ce la hindia ecclesio, chi uciam subtenis la laicezzon della Stato, sancciitan della Constituzio. Managvo, sento da subtenantoi della Nicaragua Registaro de Daniel Ortega, invadis la catedralona de Managvo, chierau antaula comenso della funebre rito por Ernesto Cardenal, pastro cai poeto, chiu mortis pasint di mance, naudec quin iaragia. La manifestaziantoi, genis la tutan celebron, cai Malebligis perbatoi al giornalistoi la elsendon de cronico. Sen succese, sti igas informagenteio fides, cefe episcopo Valdemar Stanislaw Sommertag, apostola nunzio, clopodis cvietigi la crieganta in gruppoin, in povi celebri la riton per la nepra respecto. La meson oni celebris, quancam plurfoie gi estis interrompita. La pastro cae poeto estis ministro priculturo culturo dum la San questa rivoluzio guidata dalla nuna presidente Daniela Ortega. Setteposte li Farigis se li a Playgrande criticando, accusante Ortega di dittaturezzo. Protiola regimo politiche persecutis cardenal dum la lasta iiaroi la manifestaziantoi en la cattedralo ripete criis fronte al lia cerco la vorton per fidulo. Lia politica e causis la suspendon de i pastra i en mille naucent ocdecchvin gis pasinte iare chiam Papa papo Francisco resta rigis ilin laulia peto cai pro lia alta agio. Ni Finas per informo pri Lingvoi. Adisabebo, Etiopio aprobis POLITICON por ENCONDUCI kvar plia in CHIUI in lingvoin, kiwi al donigios alla Amhara. Temas pri la Lingvoi Oromo, pleivaste parolata en Etiopio, Afara, Somala kai TIGRAIA. La Nova Politico encadrigias in en serio da reformoi en conducita la reformisma chef ministro de Etiopio, Abid Ahmed, che ricevis la Nobel Premion pri pazo pasintiare. La ula plainova censo la oromo estas usata de tride quar com procentoi della Etiopia lo dum 6% procentoi parola sala somalana la tigrayan, uno com la afaran. La Amhara rimarchinde Rollis por la faziligo de comunicado inter-Etiopianoi, declaris Cef Ministro Abii, sed por construi sozion chiù estu integriginta politiche cae economie, grava sen conduci in labor lingvoin. Carega i gefratoi, ni a programma estas finita, salutas vin. Paolo Scotti. Cai Carlo Sarandrea. Estu laudata Iesuo Cristo. Laudetur Iesuo Cristo. Laudetur Iesuo Cristo. Estu laudata Iesuo Cristo. Bonvenon a Carega i gefratoi alla esperanto el sendo della Dio Vaticana de Giaudo la Quina de Marto, dumil mille dudec, cun informoi el la Ecclesio cae mondo. La messaggio de Papo Francisco a la i por la Cigliara, quina Monda Ionullara Tago, chiu Casos Ie, Diozzesa Nivelo, Tut Monde, Enna la Palmo di Mancio, La Venontana Quinan de Aprilo, Havas Chiele Temon, Iunulo mi diras al vi levigiu, e la Evangelio lausancta luco, chapitro sepa, versicolo kvar En noto pubblichigita hodiau, la administro faco por la laicoi, la familio e la vivo, memorigas che la messaggio estas la unua el tri, dedicitai al gejunulo irantai e la tago en Panamo, du mila decnau, al tiu en Lisbono, post du iaroi. Verbo le vigi, c'è cioè stanta enna la tri temoi elettitai della papo por la postai i unulara i tagoi. En la cigliara messaggio Papo Francisco memorigas sala iunuloi che ti verbo al prena sanca la signifon relevigi, revechigi alla vivo, cai proponas salegi la evangelion pri la relevigio della iuna viro de nain, ciel personan inviton fari decidan antauen passion por sec vi Christon. La evangelio ne diras la nomon de tiu knabo revivigita de Iesuo en nain, scribas la Papo. Gia estas invito al leganto identigi cun li, Iesuo parola salvi al mi, al ciu el ni, cae diras levigiu, ni bones fias, che anca uni cristanoi falas, cae che ni devas ciam restari, nur i ciui ne pascias, ne falas, sed ancau ne antauen iras. Ien cial ni devas accepti la intervenon de Cristo, cae cred confesi Dion. La unua pascio estas accepti levigi, scribas Francisco. Li anca memorigas che la invito levigi aperas plurfoie en la post-sinoda apostola instigo Christus vivit. Li substrecas la cun ligon inter la sinodo dedicita la iunuloi cae la irado de la monda iunulara tago, cae invitas la iunulo in mem cae la pastista in aganto in cela iunularo pli fortigi sian sindevigon por la effectivigo de tiu instigo por la forgesito ide id lib yen la texto qui aperos en tol strio dimancion la ocana de marto anta ula gazetara salono de la sancta segio quel kai associo kai movado al porto sagin inclusive de la itala caritata gado de la jesuita centro por la rifuginto i kai de la comunumo de sancta egidio la iniziato al qui unuigis multai aliai ecclesiae associo i sed nenur vola sesti Informas noto della subscribinta e associoi, maniero por danchi la papon chiu estis la sola monda autoritatulo qui memorigis la tragedion della civiluloide idlib en la nord occidenta parto de Sirio. cae concerne la fuginto in el tiu lando restas granda la streccio ce la land inter grec lando cae Turcio, cie hierau estigis cun pusigioi inter gruppoi de migrantoi cae la greca polizzo. Turcio sendos speciale in trupo in al tiu land limo cun grec por eviti la repuscion de migrantoi fare de Ateno. Ce la land premus pli ol cent tridecoc mil personoi, ciui clopodas eniri en la Europa Union. La alta representante de l'Europa Unio, Josep Borrell, denuncis la exploitadon de migrantoi qui estas lancita i contra la landa limoi kai usata i kiel armiloi. En Bruselo la Europa Commissiono resubstrecas la necesson restarigi cun Turchio tranquilla na dialogon pri la motivo i de la criso pro la rifugintoi. Ancora u la Europa Commissiono hiera u redeclaris la nec sukceson conservi fermita i la landlimoin sed en la respecto de la homai raitoi petas al Europa ne forgesi sian vocigion ie la acceptemo cardinalo Jean Claude Hollerich presidente della commissiono della episcopara e conferenzo i della Europa Unio G estas humanezza tragedio li diris dum interviuo ce Vatican News G estas tragedio por la homo i kiwi espero plena i movigis ale al la Europa Unio sed de kiwi ne pova seniri ili estas malriciuloi malfortuloi kiwi frapas je ni a pordo. La facto, daurigis cardinalo Olerich, che Europa Unio ne havis comunan exterlandan politicon concerne Sirion, estas elemento quiu estigis la nunan situazion. Ni la Europanoi ne agis politiche favore al pazzo cae compromiso en Sirio, cae nun ni ne volas accepti citiuin malriciain cae besonantain homoin. Tre strange che la Europa Unio havas la monon politica protecti la land limoin kai ne havas la monon por vivu digne la homo i alvenas al venas ni ti ci staras contra u la tuta idealo de europo ni perdis nian conscienzon la horo indigno cae condamno de barbarezza malhumana cae terurega crimo. Peto al provinzae cae federaziae registaroi puni la murdantoin, al voco al internaziae organizajoi, porche ili protectu la religia in minoritatoin en hindio cae pakistano. Post la brutala murdo de Salem Masih, iuna cristano mortigita en districto Kasur en la pakistana provinzo Panjabo, tiel reagis en pakistano la nazia Ecclesia Commissiono por Interreligia Dialogo kai Ecumenismo de la Catolica Episcoparo kai la Ecclesio de Pakistano parto de la Anglicana Ecclesio Iliai ai representantoi sigas in forma genteio fides cum sidis hierau anca u islamai representantoi por pritracti la casintajon kai decidi chi fari Ili a denunzo che il diritto Concernas Salem Masih 22 Raja, Cristana Camparano Brutale torturita De locai ter possedantoi Ili accusis l'in Pri poluado de puto Per sin banado La dudek vinana de februaro Gruppo de islamanoi Comensis bati l'in Malbenante l'in Per l'epiteto Malpura cristano Dauris la torturoi Per baston frapoi Ca i broganta Fera stango La attacanto Redonis l'in la famiglia familio presca u tritago in poste, cae li mortis en hospitalo la dude cocan de februaro pro la gravai vundoi. Novi Orco, antau precise quindec iaro ila quinana de marto 1970, ec validis la tractato pri nuclea ne proliferado. Gi fixas referenzan cadron por reguligi la internazian comerzon de materialoi, tecnologioi cae installagioi destinitai al pazai usoi de nuclea energio, sam por certigi controllo in cae securezon cun la zelo eviti nuclean proliferadon. Tio estas la cresco de la nombro da landoi cun milit celai nucleai havajoi. Tiu tractato ne successis mal crescigi la nombro da atomai armiloi, kiui ecce pesca u duobligis nur de cecvin jaroin post giaratifo hodiau la nombro da atomai i capoi estas mal pli granda, compare cun la pasintezzo se de daure sufficias por estigi la finon de la homa vivo sur tere fronte alla situazio chi u certe ne tranquiligas estas anca uspazzo por la espero nova tractato estis adoptita de unuiginta i nazioi en 2017. temas pri la tractato pri mal permeso de nucleai armiloi gie che validos naudec tagoin post la ratificazione Fare de almena huc vinde statui. Gis nun tridec var landoi ratifis gin. Interili estas la Stato della Vaticana civito. Carega i defratoi, mia programma estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Gesù Cristo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Ele la Evangelio laus Sancta Mateo, capitro dec sepa, versoi 1 gis dec 1. En etiu tempo Iesuo conducis Petron, Iacobon, cae Johanon sur altan monton aparte, cae tie, antau ili, li transfigurigis. Lia visagio brilis ciel suno, cae liai vestoi farigis blancai ciel lumo. Buon venno a carega i gefrato e alla esperanto e l'essendo de radio vaticana de dimancio la ocan de marto du mil Tute necutima angeluso marcis la jodiauan duan dimancion de caresmo, en tempo ciam la mondo batalas unuigita contra la disvastigio de la coronaviruso, ciu iam infectis pli ol cent mil homoin. La sanitara i arrangio i al prenita i della Itala Stato, kai al kiui aligis Vaticano, male bligis la cutiman disvolvigion della Papa Angeluso, kiu ocasis per recta el sendo. Por substrechi la exceptan situacion della nuna momento, antau ol comenzi sian mediton en la apostola biblioteco, el kiu estis el sendita la podcasto de lia trapregio, la Papa diris. Si tio tra pregio della Angeluso hodiau estas iom stranga cun la papo en cagigita en la biblioteco sed mi vidas vin mi estas proxima al vi kai mi anca uschatus comenzi dancante ti un gruppo kiu manifestazias kai batalas por la forgesito ide idlib dancon Dankon, pro tio kion vi faras Citi un maniero na trapregi la Angeluson hodiau ni faras por plenumi la preventa in dispositio in tielke oni evitas malgranda in homa in qui i povas faciligi la transdonon de la viruso Tu i poste Francisco commentis la hodiauan pagion de la Evangelio la Sancta Mateo pri la transfigurigio de Iesuo fronte alla tri disciploi Ci lastai Petro, Jacobo cae Johano, al cui Jesuo comensis paroli prisiai suferoi morto cae resurrecto, ne povis accepti citiun perspectivon. Protio, clarigis la papo, Jesuo gvidis ilin al pli granda compreno della mistero, cae transfigurigis antau iliai oculoi. Per ed etio ci, la tridis ciploi estis vocatai agnoschi en Jesuo la filon de Dio, ciu brilè ga sap pro gloro ti ili progressis en la cono prisia maestro ec comprenante che la homa aspecto ne esprimas la tuta realagion sub ilia oculoi estis revelazita la transmonda caidia dimensio de iesuo sed qui al reservi citiun privilegion nur al Petro, Jacobo cae Iohano, di la momento de la il provo, la unua Petro mal confessos Iesuon, cae la aliai du petos la unua in loco in en lia regno. Tamen, daurigis Francisco, Iesuo ne electas lau niai criterioi, sed lau sia amo plano. La amo de Iesuo ne havas mesuron. Li estas amo. Temas pri malavagio vara senna condicia electo, libera iniziato, dia amichezzo, ne nenion petas intersciange. Cae ciel li vocis tiuin tridis ciploin, tiel, ancau hodiau, li vocas calcain, qui restu proximai al li, por povia testi. Estia testantoi de Iesuo, estas donazzo, chiun ni ne meritis. Ni sentas nin ne adecvatai, sed ni ne povas resigni per la pretexto de nia necapablo. Ni cioi do, concludis la papo, estas chiela la tri electitai disciploi, sed ne, char ni ce sur monto Tabor, cae vidis la visagion de Jesuo, brilegi per niai proprae oculoi. Sed char, clarigis Francisco, anca uni ricevis la parolon de Savo, estis donita al ni la credo, cae ni spertis la gioion renconti Jesuon. En citiu mondo, marchita de egoismo caia videmo, la lumon de Dio vualas las orgoi de la ciutaga vivo. Ni ofte diras, mine havas tempon por pregi, mine capablas fari servon en la parocho, por respondi alla petoi de aliai. Sed, ni ne devas forgesi, che la bapto, chiun ni ricevis, igis nin attestantoi, ne pro nia capablezzo, sed pro la donazzo de la sancta spirito. Post l'Angelus o Francisco adresis sian saluton a parte al gruppo de assozioi, interciui la Itala Caritat Tagado, la Comunumo de Sancta Igidio, cae la Unuigio de la Islamai Comunumoi cae Organisagioi en Italio, cioi per tol strio esprimis sian dancon alla Papo, cio neniam forgesas la tragedion de Sirio, prezipe de la logiantoi de Urbo Idlib. Levigis nova, forta al voco de la papo. Cara i frato i kai fratinoi, mi renovigas mian grandan zorgadon, mian doloron pro la malhoma situazio de tiu sen defenda i homoi. Ni ne devas deturni la rigardon el tiu humanezza criso, sed doni al gi prioritaton transciu alia intereso. Poste la penso de la papo revenis al tiui kiui en la mondo luctas contra la coronaviruso, cae al tiui kiui activas por la curazado. Mi unuigias alla miai fratoi episcopoi, lidiris, instigante la fidelulo in travivi citiun malfazilan momenton per l'afforto della credo, per la certezzo della espero, cae per la fervoro della caritato, che la tempo de caresmo helpun in ciuin doni evangelian signifon anca o al citiun momento de el provo i doloro. La circostanzo ne malebligis che Francisco proximigiu al tiui chiui atingis Plazon Sanctan Petron por l'Angeluso, e tiel, post la salutoi, li forlasis la Apostolan Bibliotecon, e, kun la sono della sonoriloi fone, li aperis la fenestro de sia cabineto en la Apostola Palazzo. Anca ula general audienzo de venonta mercredo la decunuan de marto o casos laula la sama maniero de la jodiaua angeluso. Plie, en cun ordigo cun la prescriboi de la italai autoritatuloi, jodiau Vaticano al prenis plia in decidoin por eviti la disvastigion de la coronaviruso. Gis la tria de aprilo restos fermitai la Vaticana i museoi, la archeologia i fosagioi, la museo de la i vilaoi en Castel Gandolfo, cae la museoi de la papa i basilicoi. La matena i mesoi de papo Francisco en domo Sancta Marta daure ocasos sen la partopreno de fideluloi el aliai locoi, sed papo Francisco, por montri sian ciutagan proximezon al malsanuloi cae al ciui malebligatai movigi, consentis che ec de morgau, London, lia matena meso estu elsendita podcaste gis nun ali desiris che la tuta matena liturgio ne estu publice el sendata, porce gi conservu caracterison de familia rondo. Carega ige fratoi, nia programo estas finita, Carlo Sarandrea salutas vin, estu laudata Iesu Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesu Christus, estu laudata Iesu Christo. Bombe non carega i gefratoi all'esperanto e l'assendo della Dio Vaticana de Mercredo la de Cunuan de Marto du Mille Dudec. La hodiaua generala audienzo de Papo Francisco, el sendita per el send fluo, por eviti la disbastigion de coronavirus, estis dedicita cimatene alla kvara el la beat Proclamoi. «Feliciai estas tiui chiui malsatas e soifas iustezon, cer ili el la Evangelio laus sancta Matteo, chapitro versiclo sesa. La evangelio diris Francisco estas la plei granda iustezo qui un oni povas proponi alla coro de la homaro quancam gi ne conscias pritio la mal iustezo i vundas la homaron la homa sozio urge besonas vero na kai sozia na iustezon char la malbono suferita de virino i kai viro de la mondo al venas gis la coro de dio la patro per sia i vorto i el sendita i chiel dirite per el sendo fluo fare de Vatican News ca ne per la ecrano i en plazzo Sancta Petro chi u estis hiera fermita por eviti la dislastigion de la viruso la papo clarigis chi el la malsato ca la soifo estas unu aranga i besono chi i concernas la transvivon gi estas viva postulo ciutaga chi el la nutrado La malsato cae soifo ie iustezo, priciu parolas Iesuo, tamen estas pli profunda, ol la iusta besono, ricevi la homan iustezon, cium ciu homo havas en sia coro. Cere gi estas iustezo, ciu fontas el Dio, pli granda, ol la homa iuro, au la persona perfectigio. Oggi estas soifo pli profunda ol tiu fisica, diris la papo. Desiro metita iela radico de mia estagio, interna malsato, mal tranquillo. Enneciu coro, ecce enne la plei corruptita persono, ecce enne tiu plei malproxima el labono, la estas cascita soifo e lumo, quancam li estas sub fatraso da trompoi caeraroi. Ciam estas soifo e vero cae bono, ciu estas la soifo e dio. La sancta spirito estigas citiun soifon. Li estas la vivanta acvo, quiu modlis nian polvon. Li estas la creanta blovo, quiu donis algi vivon. Pro tio, redeclaris Francisco, la Ecclesio estas sendita, por annonzi al ciui la parolon de Dio, trempitan en la Sancta Spirito. La Evangelio de Jesuo Cristo estas la plei granda justezo cium oni povas proponi alla la coro de Homaro, cium ege besonas gin, ne consciante pritio gi estas malsato da urigis la papo quiu se oni conservos gin vigla e bligos al viro cae virino quiui geezigas trovi ciam la voion por antauen iri ciu persono estas vocata remalcovri tion quio vere valoras quion oni vere besonas kio bone vivigas kai sam compreni kio estas duaranga kai compreni kio non oni povas tranquille ne havi che la signoro dono all'anni citi un grazon soifi iustezon finis francisco e la apostola biblioteco in vaticano citi u iustezzo chi estas giuste la volo trovi dion vidi lin kai fari la bonon ala aliuloi Fine dell'audienzo, l'audienzo Papo Francisco volis sin adresi al tiui ciui nun momente, en Italio cae en la mondo, malsanas ie Covid dec nau au coronaviruso. Li sin adresis al curazistoi, la flegistoi cae volontuloi ciui luctas contra u la epidemio. Ili estas en la coro de la Papo. La nombro da contagioi estas in la mondo pli ol 120.000, cun presca u tricent victimoi. Jodia u la Monda Organizagio por la Sano declaris che coronaviruso estas pandemio au tut epidemio cun la proclamo de pandemio la mondo organizajo por la sano nun havas la raiton aprobi directivaro in kai sendi propria in skipo in alla pli trafita ilandoi en la respecto de la landa suverenezzo. la situazio e ge pesas sur la sanitara i sistema sur la sozia realagio, estigante la alprenon de drasta i decidoi cun la oculoi i kai la coro adressita i al cio tio Francisco paroli salatio i qui front locas en la suferado en citi un momento li diris mi desiras turni al cio i malsanulo i havas la viruson kai qui suferas pro la malsano kai la multai qui travivas ne certezzo in prisiai malsanoi mi core dancas la sanitaran personaron la curazisto in la flegisto in la voluntulo in qui dum la nuna tiom malfacila momento restas apud la suferantoi. Al citiu am rigardo al tiu quiu suferas, la papo aldonis sian dancon pro la granda quanto da fideluloi quiui en la mondo, lau diversai manieroi, pregias, celebras mesoin, cai trapregias rosarioin. Francisco Mem, ec de la pacinta naua de Marto, decidis dedici la ciutagan meson en la capelo de Domo Sancta Marta en Vatican, Vaticano giuste alla CTU granda urgia situazio mi danca se ciu in cristano in ciu in bonavola in viro in caivirino in chiui pregias ciui unuigitai chiu estu la religia tradizio al chiui ili appartenas el coran dancon pro CTU clopodo e nella vortoide papo francisco estis alia zorgo la zorgado pritio che pro la epidemio quiu altiras cai plenigas la tut mondan attenton, oni silentigu la tragedion de centoi da miloi da malfortai vivoi, tiui de la compatindai sirianoi, tragedio quiu ocasas ce la land limo inter Greclando cai Turcio, cai cies solvon oni ancora une trovis. Ele tio fontis la al voco de la papo mine volus che citiu doloro citiu tiom forta epidemio forgesigu la compatinda in siriano in chi u suferas ce la land limo inter greclando kai turchio popolo chi suferas de iaroi Ilidevas fuggi el milito, malsato, malsanoi, nine su la frato in in la multa in infano in chiwitie su Fine la papo dankis, la parochon della itala mala libereio du palazzoi de urbo padovo, pro la profundezzo della meditoi, verchitai della comunumo della mala libereio, por la cruz voio au golgota voio della venonta sancta vendredo. Dancon lidiris, laboris cune. Plia informo pri papo Francisco, odiau matene ocasis la tria matena meso deli celebrita cum recta elsendo e la capello de Domo sancta Marta. La papo, comense della celebro, daure pregis por la malsanuloi i e coronaviruso cum aparta penso alla la encarcerigitoi. ni daure pregiu, li diris, por la malsanulo i decitiu epidemio, cai hodiau, lau speziala maniero, mi desiras pregi por la encarcerigitoi, por niai fratoi cai niai fratinoi enfermitai en carcero. Ili suferas, cai ni devas esti proximai al ili per la pregio, porche la signoro helpu cai consolu ilin dum citiu malfazila momento. Dumasia predico, Francisco, commentante la Biblia in legaggio in della Jodiaua Liturgio pri la Passione de Jesuo, substrequis che giuste caratteriso della diablo estas la de truo per aparta stilo tiu de la obstina attaco estas la al logo per chi satano volas malproximigi e la cruzo proponante la monduma spiriton la povon sed estas anca la obstina attaco la persistemo la insisto ca li memorigis la multa in cristano in persecutata in menziante anca la travivajo in de la pakistana virino esia bibi Carega i gefratoi, nia programmo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesu Christo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus. Estu laudata Iesuo Cristo. Bon venon, carega i gefratoi, alla esperanto e l'essendo della Dio Vaticana de Jaudo la dec duan de marto du mil dudec. Papo Francisco Daure Spirite A Companas, dum la nuna malfazila momento, sciul alla tut epidemio de coronavirus per la ciutaga celebro della Messo en la capelo de Domo Sancta Marta in Vaticano. Jodiau Ocasis la Cvara celebro, il sendita per streaming au el send fluo fare de Vatican News. comence de la rito cimatene li invitis pregi a parte por la autoritatuloi per iena i vortoi. Ni daure pregiu cune, dum la nuna pan mio, por la malsanuloi, por la familianoi, por la gepatroi cun infanoi heine. Sed cefe mi desira peti, che oni pregiu por la autoritatuloi. Ili devas dezidi, cai mult foie al preni decidoin, kiwi ne placas ala popolo, sed tio ocasas por nia bono. Cai mult foie la autoritatuloi sentas sin solai, ne comprenatai. Ni pregiu por niai regantoi, kiwi devas al treni decido in prila farotagioi, che ili sentus in accompagnatai della pregioi della homoi commentante la evangelian fragmenton de la hodiau liturgio pri la riciulo kai la compatinda lazaro evangelio la sancta luco de sexta capitro versiclo i dec nau gis tridec unu la papo instigis ne resti indifferenta fronte alla tragedio de tiui cefe la infanoi chiui suferas malsaton au fugias el militoi cai trovas nur muroin Citiu racconto de jesuo estas tre clara, diris commence francisco. Je suo vola s'indichi la eblezon che la tuta jomaro vivas tia maniere. Du viroi. uno chiu fartis bone, ciarciutage li sin dedici sal abunda i mangioi, cai estis felicia pro tio. La dua staris celia pordo, estis salmosulo, lasaro. La riciulo sciis, che tie estas la mal riciulo. Li sciis tion, sed la afero estis por li natura. Tiel iras la vivo. Cai tiel disvolvigis la vivo de la du, cai fine ili mortis. La Evangelio diras, che Lazaro estis forportita al lacielo, al Abrahamo. Pri la riciulo, ginur diras, li estis enterigita, nenio plit. Estas du afero i qui impresas da Urigis la papo Lariciulo riculo sis pri Lazaro kai conis li an nomon sed ne interesigis pri li kai la du afero qui min impresas multe al donis la papo estas la vorto abismo qui un Abrahamo dira sal riculo staras granda abismo inter ni kai vi onin ne povas transiri de tie al ni Gi estas commentis Francisco la sama abismo qui odum vive existis inter la riciulo kai Lazaro la abismo ne comenzigis post la morto sed dum vive mi pensi alla la tragedio de tiu viro la tragedia facto esti tre informita sed cun fermita coro li ne cortuscigi pro la sufero de l'aliai citio o casa sanca u alanni Nici uis sias, char ni audis la televida in novajo in au ni legis la giurnalo in. Cioma da infanoi suferas malsaton hodiau en la mondo. Cioma da infanoi ne havas la necesa in medicamento in. Cioma da infanoi ne povas visiti l'erneion. Tuta i continentoi cun citiu tragedio. Citiu informoi ne atingas la coroin, cae multae el ni vivas sen cun ligi la pensoin, la stioin, la sentoin. La coro estas disigita de la menso, oni restas indiferentai, ciel la riciulo de la Evangelio, ciu estise indiferenta pri la doloro de Lazaro. Gi estas la abismo de la indiferentezzo. Ni forgesas, dauridis la papo, la malsatanta in infanoin, ni forgesas tiu in compatindulo in quii serciante liberezzon fuggiante il malsato ca milito ce la land limo trovas nur barilon ca i oni nellasas che ili transpasu nistias che tio o casas sed tio ne atingas la coron ni vivas en la indiferentezzo, la abismo della indiferentezzo. La dua affero quiu impresas il la evangelia raconto, estas la facto che oni conis la nomon de la Almosulo, Lazaro. Sed la evangelio ne diras la nomon de la Ricciulo, nur adiectivo i prilia vivo aperas. Riccia, luxe vestita, cae festanta. Ien tio, cion al egoismo causas al ni, comentis la papo. Gi igas che ni perdu nian realan identezon, nian nomon, cae puscias nin attenti la adiectivoin. Oni valoras tiom, quium oni posedas, quium oni potenzas. Hodiau ni petu la signoron, diris la papo fine de sia cimatena predico, la gratzon ne fali en indiferentezon, la grazon che ciui informo i pri homa doloro ciuin ni ricevas, atingu la coron, cai instigu nin fari ion por l'aliai. Pliei informo i pri papo Francisco. Morgau la dectrian de Marto estos la sepa da treveno di lia electo al papado, La comenzo de la oca iaro coincidas cun cu tragica momento por la tuta homaro, ciu devas alfronti la pandemion de Covid la decnaua. La alvoco, forta por ciui, teni la rigardon fixita al tio cio estas essenza, implizas che citiu da treveno estos festata ali maniere olgi estis en la antaua iaroi. Pro de la estigitai della disfastigio de coronaviruso in italio, papo Francisco decidis al sendi cent mille in alla italai caritat agadoi, por subteni la essenza in servoin disponigitain alla homoi plivundeblai. La administro faco, por la servo alla tutezza homa evoluo, annoncis tion per gazetara comunico. La mon sumo celas sub teni mangeioin, dormeioin, centroin de ausculto cae accepto. Ili estas essenza i servoi, cio in la gruppoi de la caritat agado, en diocesoi, cae ancau en unuopai parrojoi, disponigas ciutage en Italio al mal riciuloi cae mal La mon contribuo de la ad Faco accompagnas la pregion de la papo por la itala lo tiom amata dum in italio registrigas pli ol dec du mille infectitoi cae occent dudec sep for pasoi la registaro verdictis la fermon de quelcae categorioi de buticoi excepte de apotecoi, nutrage vendeioi cae aliai essenzai servoi, ciel bancoi cae posto. Lasta informo ec de Hirau caidum uno semaino en Vaticano, lao iniziato de Cardinalo Angelo Comastri, chef pastro della Basilico de Sancta Petro, cay generala vicario della Papa por la Stato della Vaticana Zivito, ciutage yetagmeso ogni tre pregias la Angeluson Cun la postai loreta litanioi por prege al vochi la Propeton de Maria, dum la nuna Malfazzila momento. Carregae gefratoi, nia programo estas finita. Carlos R. Andrea salutas vin. Estu laudata Iesu Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesu Christo. El la Evangelio laus sancta Johano, chapitro quara, versoi quina gis quardec du. En tiu tempo Iesu iris al Samaria urbo, nomata Siar, Jesuo si digis apud la fonte. Venis virino Samaria, por cerpi acvon. Jesuo diris all'sci, donual mi trinchi. Bon venon carega e e alla esperanto el essendo della Dio Vaticana de dimancio la decvina na de marto du mille dudec u por la Jodiaua Angeluso, Papo Francisco parolis e la Biblioteco della Apostola Palazzo, cun recta el sende send fluo pro la urgia situazio estigita de la Corona viruso tutt'amonde. La chi chiel elemento chiel subtenas la vivon chi chiel mistero, estis la duobla signifo Sur chiu basigis la medito de Francisco antaula Angeluso. Li de iris e la jodiaua Evangelio pri Iesuo, lazza caisoifanta, chiu petas acvon al virino, appartenanta al comunumo, malestimata della iudoi. Tiel, rompante ciun baron, comenzijas dialogo dum chiu Iesuo malcacias al tio virino, la misteron della vivanta acvo, tio estas de la sancta spirito donazzo de dio facte fronte alla reago surpriso plena de la virino iesuo respondas se vis sius la donazzo de dio kai kiu estas tiu kiu dira salvi donu al mi trinki vi petus lin kai li donus al vi vivan aquon Laula Biblia traditio clarigis la papo Dio estas la fonte della viva acvo, cai, foriri dei li, implizas la play grandan sechezon. Tio ciocasis la popolo de Israele guidata de Moseo en la deserto. Dum la longa daura irado alla liberezzo, gi, ege soifanta, protestis contra un moseo, cai contra un Dio. Char mancas acvo. Tiam laula ordono de Dio, Moseo el fluigis acvon el roco, iel signon de la providenzo de Dio, quiu acompanas sian popolon, cae donas al gi vivon. Sancta Paolo Apostolo vidas en tiu roco, el quiu el spruzas acvo, la simbolon de Cristo, ec lian misteran ceeston mese de la popolo de Dio iranta. Christo estas facte la templo et quiu laula profetoi eliras la sancta spirito quiu purigas et donas vivon tiu et quiu soifas savon povas cerpi libere de Iesuo et la spirito farigio sen li ausci fonto de plena et eterna vivo la promeso pri la viva aquo quiun Iesuo faris alla samarianino Farigis realagio dum la Pasco, el lia trapicita brusto el iris sango cai acvo. Cristo la oferita resurrectinta shafido estas la fonto della Santa Spirito, pardonas la pecoin cai regeneras al nova vivo. Poste la rencontro cun Cristo, ne pova regi silento. Oni devas saraconti tion chio ocasis, chi el faris la samarianino. Ciu chiu persone rencontas la vivantan iesuon, da origis francisco, sentas la besonon dirition ala aliai, porque confesu, che iesuo, estas vere la savanto della mondo, chi el diris la sama villagiano de tiu virino. Anca uni, regenerita e alla nova vivo per la bapto, estas vocatai a testi la vivon che esperon, chiui estas nenni. se nia serciado ca in nia soifo trovas plenan contentigion en Cristo, ni montros che la savo ne cusas en la aferoi de citiu mondo, sed en tiu ciu amis nin, cae ciam amas nin, Iesuo, nia savanto. antaula la comenzo della pastista instruo, Francisco sin adresis cun danchemo alla tuta pastraro, prola sinteno teno al prenita, fronte alla urgia situazio estigita de viruso, covid la decnaua au coronaviruso. Dancon alla pastroi i al ilia creivemo, diris la papo. Care el pensas mil maniero in poresti i alla popolo, porche gi ne sentusin in Francisco aludis la situation en lombardio, la regiono en chiu plimulte disvastigis la pandemio en italio. Multai informoi precitiu creivemo atingas min el lombardio, daurigis la papo menziante la exemplon della cefe episcopo de Milano monsignor mario Del Pini, qu'iu pregis sur la tegmento della cattedralo de Milano porpeti la protecton della dipatrino quai post l'Angeluso la papo plivastigis sian penson invitante ciuin re malcovri cae pli profundighi dum la isoligio estigita della pandemio la valoron della cunulezzo chiu unuigas ciuin membroin della ecclesio unuigitae al Christo, li certigis, ni neniam estos solai sed ni formas unu corpon, es capo estas li. Gi estas unu igio, in nutras per la pregio, cae anca u per la spirita comunio cun la Eucaristio, practico tre recomendata, ciam ne eblas ricevi la sacramenton. Tion mi diras al ciui, aparte al tiui qui vivas solai. Francisco finis memorigante la gravan laboron, cium en citiu periodo de criso, plenumas multae agantoi cae volontuloi, cioi helpas tiuin, cioi restas heime, cae li certigis sian proximetson al tiui el provatai. Mi renovigas mian proximetson al ciui malsanuloi cae al tiui cioi assistas ilin. Same alla multae agantoi cae volontuloi, cioi helpas la personoin, cioi ne povas forlasi sian heimon, cae al tivi civi elaudas la besonoin de la plei malriciai cae de la sen heimuloi. Dancon pro la clopodo, cium ciuel vi faras por helpi, dum citiu tre malfazila tempo, che la signoro vin benu, la di patrino vin gardu. La saman dancemon cae pregiantan sub tenon, papo Francisco esprimis dum la cima tena meso en domo Sancta Marta. La ciutaga recta el sende fluo de matena di servo, dauro ancaudum la venonta i tagoi lau de della papo. Intertempe la prefecteglio della Papa Domo annoncis che pro la nuna internazia sanitara situazio, cioi liturgia celebroi della Sancta Semaino occasos sen la fideluloi. Carega gefratoi mia programma estas finita, Carlo Sarandrea salutas vin estu laudata Jesu Cristo, laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, est tu laudata Iesuo Cristo, bonveno na carega e gefrato e alla esperanto el sendo della Dio Vaticana de Mercredola de Cocan de Marto du Dudec, estis dedicita la beat proclamo pri la misericordo, la jodiaua generale audienzo de Papa Francisco, el Sendita interrete Cai televide e la biblioteco della Apostola Palazzo in Vaticano. «Ciui, diris Francisco, devas memori che oni besonas pardonon cae pazienzon. Ien la secreto della misericordo. Pardonante oni estas pardonitai. Feliciai estas la compatemai, car ilirizevos compaton. Meditante pricitui vortoi, e la Evangelio lausancta Matteo, chapitro quina, versiclo sepp. Papo Francisco memorigis la fundamentan cun ligon indicitan en la quina beat proclamo. Ricevante la pardonon de Dio, ni mia vizze farigias capabla i pardoni. Tiel, mia propra misero ca in mia manco de iustezzo farigias ocaso por malfermigi al regno de la cielo, lau pligranda dimensio, la sama de Dio, quiu estas misericordo la misericordo clarigis la papo ne estas unu mesuro e la multai sed gi estas al centro de la cristana vivo ne existas cristianismo sen compato sen ia tuta cristianezzo ne puschas nin al compatemo ni iras lau malgiusta voglio char la compatemo estas la sola vera zelo de ciu spirita viaggio gi estas uno e la plei bela i fructo i de la caritato mi memoras aldonis francisco che citiu estis la temo de mia unua angeluso qui el papo la compatemo ca i citio restis profunde en mi messaggio qui un qui el papo mi devas ci am doni ci la compato mi memoras che ti un tagon mi anca u havis la iom maltimidan sintenon reclami libron pri Compatemo, jus publicigitan de Cardinalo Caspa. Cai tiun tagon mi tre constiis che gi estas la messaggio chiun mi devas doni estante episcopo de Romo. Estu misericordai. La Compatemo, al donis la papo, estas mia felicio. Ni vivas per la Compatemo, cae ni ne povas ebligi che ni restu sen compato. Ni estas tro miserai, por astarigi condicioin. Ni devas pardoni, cer ni devas esti pardonatai. La reciprochezzo della pardono estas ofta temo, ne nur della quina beat proclamo. La misericordo, substrecas Francisco, estas la coro mem de Dio. Al citiui vortoi la papo apudigis tiuin il la Evangelio laus sancta luco, chapitro sessa, versiclo tridexep. Ne iugiu, cae vi ne estos iugitai. Ne condamnu, cae vi ne estos condamnitai. Pardonu, cae vi estos pardonitai. Sed cefe in la patronia, memorigis Francisco, ni pregias, pardonu al ni nie in sciuldoin, qui elanca uni pardonas al niei shuldantoi. Du aferoi ne estas disigeblai, la donita pardono cae la ricevita pardono. Multai homoi estas en malfacilajoi, ili ne povas pardoni. Mult foie la ricevita malbono estas tiom granda che capabli pardoni aspectas faro e gala al surgrimpado de alta monto. Cai oni pensas, oni ne povas, gi ne estas farebla afero. La, la reciprochezzo de misericordo, da origis Francisco, signifas che ni besonas renversi la perspectivon. Per ni mem solai ni ne povas, ne la grazzo de Dio, chiun ni devas peti. Facte, se la quina beat proclamo, promesas che oni ricevos compaton, cai ciam per la patronia, ni petas la pardonon de la shuldoi, tio signifas che ni estas essenze shuldantoi, cae che ni besonas ricevi compaton. La neceso trovi compaton, clarigis la papo, ne devas estia partigita de la capablo pardoni. Ni ciui estas shuldantoi, ni shuldas al Dio, Estas tiom malavara, cai alla gefratoi, giuste ci tio niam manco, farigias laforto por pardoni. Ni estas syldante, cai se per chiam mesuro ni mesuras, per Tia oni re mesuros ni, tiam convenas che ni plivastigu la mesuron, ca che ni pardonula shullin. Iena la secreto della misericordo, pardonante oni estas pardonatai. Post la pastista in struo, Papo Francisco Memorigis, che venonta in sabbaton caid dimancion ocasos iniziato dudec varoi por la Signoro, grava rendevuo de caresmo por pregi cai aliri la sacramenton della repazzigio. Salutante la ital lingua in fidelulo Francisco Memorigis ancau che morgau l'eclesio celebros la solenon de sancta Iosefo. regge al vocu lin ciam confido plenai, li diris, principe dum malfacilai momentoi, cae confidu vian vivon al citiu granda sanctulo. Poste li relancis la al vocon de la italai episcopoi, ciui dum la nuna sanitara criso lancis momenton de pregio por la tuta italio la pregio della rosario o casos morga u vespere mi accompanos vin de ti e ci diris francisco Nipetu che maria gardu la u maniero nia in familio in a parte la malsanuloin, in kai la persona in qui assistas la malsanuloin, in kai qui riscas sia na vivon dum sia servado pliai informo i pri papo francisco Li daurigas la celebrona della meso in Domo Sancta Marta con recta el elessendo per interreto. Anca ucimatene matene penso estis adresita al tiui chiui suferas pro la pandemio della coronaviruso. Jodiau lìa pregintenso estis por tiui chiui civi perdis sian vivon, aparte la sanitaruloi chiui fordonis sian vivon por servi la malsanuloin. Duma sia predico, Francisco memorigis che «Ni a Dio estas proxima al sia popolo» e «Dum citium al fazila momento, la Signoro petas che ni estu proximai unui al aliai». La Itala Giornalo La Repubblica pubblichigis hodiau interviuon faritan con la Papo. «Mi petis alla Signoro haltigi la epidemion. Signoro, haltigu gin per via mano. Mi pregis por tio. Tiel Francisco dum la interviuo respondis al la demando pri kiu pregio li levis pasinta di mance qui am li private iris al du Roma i basilicoi la papo proponante viv manieron dum la nuna i malfazila i tagoi qui am interalie oni invitas resti heime por eviti la contagio in diris ni devas remalcovri la concretezzon de la malgranda i gestoi, exemple varma mangiagio, careso, bracumo, telefono voco. Ili estas familiezza i gestoi de atento alla ciutaga i detaloi, cae ili igas che la vivo havu senzon, cae estigiu cunulezzo cae comunicado inter ni. Oni devas conservi la linguagion de la concreta i gestoi. Fine la papo invitis ciuin, anca u la in esperi. Carega ige fratoi, nia programo estas finita, Carlo Sarandrea salutas vin, estu laudata Iesuo Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Christo. Jaudon alla decnauan de marto du mil bonvenon carega ige fratoi alla esperanto el sendo de radio Vaticana. Papo Francisco Celebris Cimatene, Mason en Domo Sancta Marta, en la Liturgia Soleno de Sancta Iosefo, Ezzo della Beata Virgulino Maria, CAI Patrono della Universala Ecclesio, CAI en la Sepa da Treveno della Comenzo de Lia Papa Servado. En Conducante la Eucharistian Celebron, Francisco Levis Spezialan Pregion, por Tivi, qui restas in mala libereioi. Mi pregiu hodiau, li diris, por la fratoi cae fratinoi qui restas in mala libereio. Ili multe suferas pro la necertezzo pritio quio ocasos in la mala libereio, cae ancau pensante al siai familioi, quiel ili fartas, se iu malsanas, se iu mancas. Hodiau ni estu proximai al mal liberuloi, qui multe suferas dum la nuna momento de necertezzo cae doloro. Commentante la hodiauan biblian legajon, e la evangelio lau sancta Matteo, capitro unua, versicloi dec ses, dec hoc gis dudec unu, cae dudec cavar, Francisco parolis pri Iosefo, Iusta viro, char li estis homo de credo. Li estis electita por educi homon, kiu estis vera homo sed ankaŭ dio la signoro electis homon kiu capablu esti homo kaj ankaŭ paroli kun dio eniri en la misteron de dio Iosefo clarigis la papo eniris en la misteron tutte nature sam kiel li laboris ien la sanctezo de Iosefo pasigi la vivon cun iustezo labori cun profesiezo cae iela fixita momento eniri en la misteron, ciam la Evangelio parolas al ni pri la sonjoi de Iosefo, gi comprenigas che li eniras en la misteron. Mi pensas, daurigis la papo, alla Ecclesio, hodiau en la soleno de Sancta Iosefo. Ciù niai fideluloi, niai episcopoi, pastroi, consecritoi, la papoi, Ciu ili capablas eniri en la misteron, au ciu ili besonas reguligi laula prescriboi, ciui defendas ilin contra utio, cion ili ne povas controli. Ciam la ecclesio perdas la capablon eniri en la misteron, gi perdas la capablon adori. La pregio de adorado effectivigas nur ciam oni eniras en la misteron de Dio. Mi petu alla signoro estis la fina pregio de Francisco la grazon che la ecclesio povu vivi en la concretezzo de la ciutaga vivo cai ancau en la concretezzo inter zitiloi de la mistero eniri en la misteron signifas adori eniri la misteron signifas fari hodiau tion kion ni faros estonte kia maniestos fronte al dio Adori, che la Signoro dono all'Ecclesio citi un grazion. Anta olfini la meson, la Papa instigis al spirita comunio dum la nuna malfazzila tempo della pandemio, chiu estigis la interrompon en Italio de meso celebroi cun partopreno de fideluloi, por eviti contagioin. Plia informo pri papo Francisco, por la protecto de ciui concernatoi, li decidis portempan interrompon della jura i processoi en la stato della Vaticana civito, cun la zelo contraustari la epidemion de coronaviruso, cailinigi gia in in sur la jura agado. La portempa interrompo ne concernas la caso in quiam malfrua pritracto causus grandan malutilon alla partioi quiam la accusito iresta sen mal libereio attende de iugio processo hodiau en la tuta italio dum mani el sendas oni trapregia sala rosarion la itala episcopara conferenzo invitis ciun familion ciun fidelulon ciun un religian comunumon tra pregi la mistero in della lumo della rosario, el metante, exter la fenestroi, lumantan candelon au blancan tolagion, la simbolo in della espero cae della lumo della credo. En la mondo, multa estas la episcoparai conferenzoi chiui esprimis solidarezzon cae aligion alla iniziato, certigante sian spiritan proximigion al italio. anca u Francisco spirite unuigis alla pregiantoi, cae li sendis filmitan messagion de espero cae consolo, cio comenzigas per instigo. Dum citiu sen precedenza situazio, cia macio shainas chance ligi, ni helpu nin reciproche resti firmai en tio cio vere valoras. La papo rimarcas che citiu indico, estas la sama qui un multa episcopoi en la lasta itagoi adressis ala fideluloi de sia idiocesoi clopodante subteni per sia diro esperon kai credon Poste Francisco priscribas sala trapregion de saluton Maria la pregio de la rosario li diris estas la pregio de la humilulo e kai de la sanctuloi qui ui energia i misteroi contemplas cun Maria la vivon de Iesuo, la misericordan visagion de la Patro, che iniciui multe besonas esti vere consolatai, sentinin envolvitai de lia amo plena cesto. E nella rilato cun la aliai, rimarcas Francisco, nispertas la veron de tiu cesto. E nella nuna e poco, li invitas farigi proximuloi unui de la l'aliai, practicante, kiel unuai, la caritaton, la comprenemon, la pacienzon, la pardonon. Ni pli vastigu la coron, porce la aliulo povu ciam trovi nian pretezon cae acceptemon. Ci vespere, finas la papo, ni pregiu unui gitai, confidante ninna la propeto de Sancta Iosefo, gardanto de la sancta familio, gardanto de ciunia familio. Anca u la charpentisto de Nazareto spertis malstabilezzon cae amarezzon, zorgadon pri la morgauo, sed li capablis iradi tra la mallumo de certai momentoi, ciam malasante, che l'in gvidu, sen havi reservoin, la volo de Dio. Contra u la coronavirusu, nenur en italio sed en la tutta mondo, oni decidis ne occasigi di servoin en la pregeioi, con la partopreno de fideluloi. Inter la cattolica i culteioi, anca u la pilgrim loco de l'urdo, estas fermita. Tiom malonga fermo ocasas por la ulua foio en gia historio, char la antaua fermo pro inundego en 2013 dauris nur tritagoin. Dolor plena sed ne evitebla decido annunzita della rectoro della pilgrim loco, chiudevi saligi alla drasta i decidoi al prenitai della franza i autoritatuloi, por blocchi la contagioin, Cvancam dum la lasta i tagoi presca uccesis la alvenoi de pilgrimuloi, pro la laugrada ugrada fermo de la limoi nun la mariala pilgrim loco ce monto i Pireneo en franzio, restas fermita, sed restas interne la capelanoi. Ili ocasigas regule pregioin cae celebroin en la groto cae en la basilico. La rectai el send fluoi en la interreta pagiaro de la pilgrim loco ebligas spiritan ceston en l'urdo. i gefrato, mia programo estas finita. Carlos Ar Andrea salutas vin. Est tu laudata, Jesu Cristo. Laudetur Iesus Christus. Laudetur, Iesus Christus. Est tu laudata Jesu Cristo. El la Evangelio Lausancta Johano, chapitro 9, versoi 1 cis quvardec 1. E ne tempo la blindulo resanigita de Jesuo, respondis al fariseoi kai diris al ili. Della comenzo della mondo, oni ne audis che iu malfermis la in de homo unas aschigis blinda. Se ci tiu homo estus de dio, li nenion povus fari bon venon carega e ghe frato iale speranto el essendo de Dio Vaticana de dimancio la dudec du de marto du mil dudec. La Homaro tremas pro laminazzo de la pan de mio. En posta angelusa parolado, Papa Francisco petis jodiau alle ciui cristanoi cunighi la vocioin en pregiado alla cielo. mi invitas li diris el la biblioteco de la apostola palazzo dum recta el send fluo ciuin estroin, estroin de la ecclesioi ca la estro de ciu i cristana i comunumo i cune cun ciu de la diversa confessioi prege al voci la pleialtulon la ciu pavan dion tra trapregiantes am tempe la patron nian venontan mercredon la dudecvinan de marto ietag meso en la tago ciam multai cristanoi liturgie memoras la anonzon alla virgulino Maria pri la incarnigio de la vorto che la signoro povu li diris ausculti la unuaniman pregion de ciui liai disciploi cun la sama intenso la papo annonsis che li gridos pregio momenton ce la stuparo de la basilico de Sancta Petro, dum la plazzo estos mal plena, venontan vendredon post tag momento al cio li invitis ciuin partopreni pere de la amas comuniciloi. Ni auscultos, li diris, la parolon de Dio, Ni levos nian petegon, adoros la sanctegan sacramenton, Pere de chiu mi fine donos la benon urbi et orbi, ligitan quun la eblezzo ricevi la plenan indulgenzon. Ni Clarigis Francisco volas respondi alla pandemio della viruso per la universalezzo della pregio, della compato, della tenerezzo. Ni igu che la plisola i kaiplì el provata i personoi sentu nian proximigion centra do estis la alvoco resti unuigitai, esprimante al donis la papo nian proximigion alla curazistoi, sanitaruloi flegistino e kai flegistoi volontuloi nian proximigion alla autoritatuloi chiu i devas al preni drasta in decido in sed por nia bono «Nian proximigion alla polizistoi, alla armeanoi, chiui surstrate ciam clopodas conservi ordon, igi che plenumigiula aferoi chiuin la registaro petas fari, por la bono de civi ni, proximigion al Antaul Angeluso Papo Francisco meditis pri la lumo, sur base della Evangelia texto pri la denasca blindulo, la blindulo de nove vidis, post la miraclo dona interveno de Jesuo, lumo della mondo. cai tiu nova vid povo, Tio lumigo, ne estas nur fisica, commentis la Papo, sedanca uspirita, uspirita, cai conduca alla credo e la filo della homo. Nur tiel, renovigita della fido, la iama blindulo povas consterni la fariseoin, chiui estis ne credemai fronte alla miracolo, respondante sur base de concretai factoi, al iliai premantai accusoi kai ne argumentoi, dum li malcovris kai ec comprenis la veran de della Messio. Che anche un povus perti tion, desiris la papo. Dank LA lumo DELLA credo, la iama blindulo estas nova CREITAGIO, capabla vidi sian vivon cae la mondon circa usi, sub nova lumo, char li eniris en cunulezon cun Cristo. Li ne plu estas al mosulo margenigita DELLA la comunumo, li ne plu estas sclavo de blindezzo cae antauiugioi. Li, avoio de humo estas metaforo pri irado al chioni estas vocata por liberigi e la peco. La papo invitis legi hodia u tranquile kai mal rapide la chapitron nawan de la evangelio la Johano, kiel li mem faros, gi causos bonon al niciui certigis Francisco. Anta u la fina saluto la papo esprimis proximetzon alla croata logiantaro. Forta tertremo scuis cimatene zagrebon, causante grandain damagioin. Mi esprimas mian proximezzon alla Croata e giantaroi trafitai de tertremo cimatene, diris la papo. Che la signoro donu al ili forton cae solidarezzon, por al fronti citiun catastrofon. Du terrescuoi, unu el magnitudo cvin como kvar, che lalia el kvar como ses. la unua e la loca horo quina du kvar matene kai la dua presca duon horon na poste ter scuoi spertita i anca en naibara i landoi causi se vasta in damaggio in kai in Ni ricevis informon che la presidentino de Internazia Catolica Unuigio Esperantista, Maria Belosevic, chi ulogias in Zagrebo, fartas bone, malgrao che si devis forlasi sian heimon defectita de la tertremo. Solidarezzon al si, cae al ciui croatai gefratoi, ciui travivas situazion des pli malfazila nun tempe, char ec de hierau, validas fermo de tutai areoi en la lando por limigi la disvastigion de la coronaviruso, cae ne funccias trainoi nec aliai publicai transportiloi. Li informo pri papo Francisco li celebri se cimatene en domo sancta Marta, la meson della quara di Mancio de Caresmo, la celebro en la cappello della domo. estas el sendata ciutage ec de la naua de Marto laudezido de Francisco, quiu volas tiamaniere maniere montri sian proximezon alla fideluloi, quiui ne povas cesti persone dum la mesoi pro la epidemio de la coronaviruso. Anta u la hodiau celebro, la papo de nove pregis por la victimoi de tiu malsano en la nuna itago ili diris mi audas la novajo in primulta i forpasintoi viroi, i virinoi qui i solai sen povi adiaui si ain amato in mi pensu al ili ca mi pregiu por ili sed anca u por la familioi qui u in pova sa compani si amato in dum la forpaso ni speciala pregio estu hodiau por la forpasintoi ca ilia i familianoi Carega i gefratoi, mia programma in esperanto finigis, Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesuo Cristo, Mercredon la dudec vinan de Marto du mille dudec, bonvenon acarega i gefratoi alla esperanto elessendo de Radio Vaticana. dum la cimatena general audienzo, papo Francisco redeclaris, cun renovigita convinco, en la hodiaua dudecvina da treveno de enciclico Evangelium vite, la alvocon de Sancta Johano Paolo la Dua, entenitan en tiu enciclico, pri la nemal respectebla valoro de la homa vivo. Respectu, defendu, amu, cae servu la vivon. La texto de la Evangelio legita comence estis tiu pri la annonzo de l'Angelo la alla Maria, cae Francisco substrecis la cun ligon inter la annunziazio cae la Evangelio de la Vivo, cae li constatis che hodiau en la cun texto de la nuna panna de mio Iu minazzas la homan vivon cae la mondan economion farigas desplide vontiga tiu al voco. Poste Francisco aldonis, «Ciel ciu evangelia annonzo, anca u citiun onidevas tut unue atesti, cae mi pensas cun dan alla ala silenta atesto de multae personoi, ciu diversa maniere ege activas por servi la malsanuloin, la maliunuloin, tiuin ciu estas solai cae pli malriciai. Ili ciui, diris la papo, practicas la evangelion della vivo. Papo Francisco daurigis, rimarcante che la vivo, chiun ni devas defendi, ne estas abstracta concepto, sed temas ciam pri homo carne cae sangue. En ciu la vivo manifestigias concrete. Dio volas che ciu homo giu la plenezon della vivo, aldonis la papo. Protio la ecclesio, profunde sentas cium minazon contra ula homa digno cae vivo. Laula Ecclesio, la defendo de la vivo ne estas ideologio, gi estas realagio, homa realagio, cae gi cun trenas ciuin cristanoin. La atacoi contra ula digno cae vivo de la homoi dauras bedaurinde ancau en nia tempo, quiu estas la epoco de la universalai homai raitoi, sed ni staras fronte al nova iminazzo i nova sclavezzo, cai neciam la legio i protectas la pli malfortan cai pli vundeblan homan vivon. Do, redeclaris Francisco, la vorto de Evangelium vite estas pli ol iam actualai. La sindevigo favore alla vivo devas esti constanta, temas pri agado en cultura cae educa nivelo por transdoni alla estonta i generazioi la emon al solidarezzo, sorgemo, accepto, bones ziante, che la cultura della vivo ne estas exclusiva heredagio della cristanoi, sed gi appartenas al ciui, ciui, clopodante construi fratezza in rilatoin, agnoscas la valoron propran de ciu personu anta uciam cilasta estas malforta cae suferas. Ciu homa vivo consistigas netaxeblan acceblan aldonis Francisco. Cun renovigita convinco, mi redeclaras la alvocon adresitan al ciui fare de Sancta Johanno Paolo la Dua anta u iaroi. Respectu, defendu, amu, cae servu la vivon, ciun vivon, ciun homan vivon. «Nor laucitiu voio, vi trovos iustezon, progreson, Librezon, pazzon, cae felicion.» «Hodiau», finis la Papo, «en la soleno della annonzo della Signoro, mi confidas vin ciuin alla Patrino de Jesuo, cae Patrino Nia.» «Sci, chiudiris, yes, en Nazareto, helpu vin ciutage diri vian Ieson alla Signoro.» kiu vocas vin accepti kai sec vilin en ciui concreta i situazioi en ciui vi vivas. Che Dio benu vin. Pliai informo i pripapo Francisco, iet ag meso la cristanoi della tuta mondo unuigis al li, por trapregi la patron nian, laula al voco ciun la papo mem levis pasinta dimance post la angeluso hodia uli en conducis la pregion per iena i vortoi qui confido plena i filoi ni turnas ninna la patro ni faras tion ciutage Plurfoie ciutage sed nun nivolas petegi compaton por la homaro malmole el provata de la pandemio de coronaviruso ni pregiu por la malsanuloi ca ilia familioi, por la sanitara i agantoi ca ilia i helpantoi, por la autoritatuloi polizianoi ca volontuloi, por la pastrista i servantoi de i comunumoi. Hodiau multa ielni festas la encarnigion de la parolo en la sino de la virgulino Maria. Ciam en scia ien mi humila cae completa, respeguligis la ien mi de la filo de Dio. Anca uni confidas nin plen fide alla mano i de Dio, cae per unu coro cae unu animo ni pregias. La cristana i ecclesioi unuigis al papo Francisco por la trapregio de patronia. la ecumena patriarco bartolomeo aligis alla papa iniziato por doni li diris communan respondon alla sufferoi della mondo anca u la conferenzo della europa e ecclesioi ecumena organizagio della cristana e ecclesioi de europo aligis alla pregio cai en gazetara comunico gi scribis «Dum la nuna tempo de tutt monda ne certezzo ni besonas signo in de unuezzo cai espero». La chef episcopo de Canterburio Justin Welby estro dell'anglicana Ecclesio Anca ualigis alla pregio con Papa Francisco cae con milioni da homo in la mondo. Anta u la generale audienzo ca'i la tagameza patronia Papo Francisco celebris cimatene meson en domo santa Marta, li spezife pregis por la monachinoi della ordeno filino i la caritato de sancta Vincento de Paul, quiui de naude coc iaroi mastrumas ambulatorion in Vaticano, por assisti mal in prezipe dum la nuna pandemio. La papo pregi sanca u por ciui monachinoi, quiui assistas mal sanulo in, anca riscante sian vivon. Lasta informo. «Gi estos dolorige malsama Pasco per ciui catolicoi. la pandemio de coronaviruso postulis che la Vaticana administro faco pri la dia culto, aprobu decreton cun generala i linioi por la aranjo de liturgia celebroi ec de la palmo di mancio, gis la mancio de Pasco. En la landoi cun plivasta infectigio, la decreto prescribas che la celebroi de la ritoi o sen la fideluloi cun antaua informo al ili pri la horaroi porque ili povu unuigi en pregiado el sia i heimoi dua parto de la decreto concernas la unuo pain celebroin tiun de la palmo di mancio povo so nur interne de sancteio ca il asamo validas por la pasca maldormo de la sancta sabato la crisma in mesoin Oni povos fixi en alia dato lau locai situazioi. Dum la meso della Vespermangio della Signoro, sancta jaudo, neo casos la tradizia piedo lavado, nec posta la meso la fina processio. La decreto fine lasas al episcopoi la decidon ocasigi la popola in devotajo in cae processio in de la Sancta Semaino cae de la Pasca Tritago en aliai taugai tagoi de la Iaro. Caregai ege fratoi, mia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laudata Iesuo Cristo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laudata Iesuo Cristo. Bon benon carega i gefratoi alla esperanto el l'Essendo della Dio Vaticana de Jaudo la dudexesan de marto du mille dudec. O case della jodiaua meso en domo sancta Marta, Papo Francisco pregis, porque la Signoro helpunin venchi la timon dum citiu tempo caracterizita della pandemio de coronavirus. Liturnis turnis sian penson alla malionuloi en solezzo, alla laboristoi cun provisorai dungoi, cae al tiui civi plenumas socialan assiston, cae povas esti trafitai della viruso. En sia predico, commentante la unuan legagion e la Biblia libro Eliro, 32 tridec capitro, versoi sep gis pri la prila ora bovido, Francisco parolis pri la idoloi de la coro, idoloi quiu in ni ofte cacias la rusa maniero, sub strecante quiel la idol cultado igas, che ni perdu cion, che ni perdu la donazzo in mem de la signoro. La cultado al idoloi pushas nin al erara religiemo sec ve la papo petis fari conscienz examenon por malcovri nia in cascita in idoloin. Ies, li reconis, iui el vi povus diri al mi, mine havas idoloin heime, ne al donis Francisco. La idoloi estas tiui en via coro, ciam ni estas ligitai al aferoi ciui malproximigas nin el Dio, ciam ni creas alian Dion, Per la donazzoi, intelligentezzo, volo, amo, chio in la signora o fari Lai cultado ne haltas. Gi d'auras. hodiau la demando quion mi shatus fari al cio iestas, cioi estas, estas viai idoloi, cio havas la siain, che la signoro ienia vivo fino, ne devu diri pri cio el ni, vi devo igis la voio quion mi indicis al vi, vi ador fronte al idolo. Mi petu alla signoro finis la papo, la grazon coni niain idoloin, cae se ni ne povos forpeli ilin, che ni almeno povu fermi ilin en angulo. La scipo de nia vivo antauen iras mal rapide, ciam mal tranquila, char gi sercias securan al bordigeion, gi pretas al fronti la risco in cae eblezzo in de la maro, sed ancau desiras che la timonisto realigu giradon por boati laula giusta rauto, Tion scribas la papo en sia messaggio por la quindec sepa monda de pregiado por la vocigioi sole nota la trian de maio. Commentante la Evangelion laus Sancta Matteo, capitro dec vara versoi du dec du gis tri dec du, pri la storma nocto in Tiberiada lago au Galilea Maro. Gi iel elvocas la voyagion de nia vivo, diras Francisco. La Evangelio diras al ni che dum la aventuro de citiu ne fazila voyaggio ni ne estas solai. Estas la signoro, certigis la papo, ciu montras al ni la bordon al ciu iri. Li ancau igias nia helpanto por accompani ninna. Morgau la dudex sepan de marto o la universala pregio qui un papo Francisco persone proponis occase case de la pasinta di mancia angeluso la unu al voco al ciui cristanoi effectivigis hierau qui am levigis la petego alla ciopova dio per la vorto ide patronia qui un tra pregis sam la estroi de la ecclesioi cae de ciui cristana i comunumoi Morgau ocasos la dua rendevuo. La cattolicoi della tuta mondo estas invitatae spirite unuigi, pere della amas comuniciloi, alla papo, chiug vidos pregio momenton ce la stuparo della basilico de Sancta Petro en Vaticano, dum la fronta plazzo estos mal malplena. Lition mem anonsis clarigante che ni auscultos la parola de Dio, ni levos nian petegon, ni adoros la sanctegan sacramenton, per ciu fine mi donos la benon urbi et orbi, al ciu aldonigios la eblezzo ricevi la plenan indulgenzon. Ec de la indicita horo, dec sepa laula universala tempo, la eventon el sendos tut monde, Vatican Media, per de sia pagiaro, cae la Vaticana i canaloi de Radio Vaticana, En Facebook kai YouTube la iniziatoi de Solena Pregiado, porpeti la Finon della nonno Casanta Pandemio, Arigas la Catolico in kai Ali Religiano in en la tutta mondo. Hodiau en Gerusalemo un Uigisen Pregiado, rappresentanto i de la Abrahamida i Religioi, Cristanoi, Ebreoi kai Islamanoi cun membro i de aliai Credoi. ili fronte alla urbodomo della Sancta Urbo levis pregion lausia tradizio. Strasburgo la Europa Commissiono esprimis sian contenton pro la decido della Consilio malfermi intertracto in cun Albanio ca in Norda Macedonio por ilia aligio alla Europa Unio. La Unio plenumis sian promeson, declaris la presidentino della Commissiono, Ursula von der Leyen, unu flanke si aldonis la du lando i faris tion kion oni petis al ili ali flanke la alprenita decido congruas cun la geografi strategia intereso de la Europa Unio la Europa Consilio nun celas balda u presenti al Albanio ca in Norda Macedonio la propono in por effectivigi la intertractoin Pristino, mese de la criso estigita de la coronaviruso, Kosovo ne plu havas registaron, nur dum monato in post la enoficigio de la coalizio gvidata de Alban Kurti. La malelecto de la registaro ocasis hierau, iela fino de consido daurinta dec du horoin, kai interrompita plurfoie por permessi desinfectadon con la partopreno de ciui deputitoi sur havantai scirmo mascoin la contrasto cui estigis la nulligon della coalizio kai la secvan demisiona della registaro estis giuste la mastrumado della batalo contra u la pandemio la lugiantaro de Kosovo, pro la tute ne suficia i sanitara i servoi en la lando, iam de tagoi protestas, el la balconoi. La lando ed Europa Unio zorgas, oni difinas sen prudenta la malelecton, anca uciar, dum la pandemio, estas ne eble ocasigi nova in tut landa in balotoin. Sanao Cimonate o la malfelicia quina da Treveno de la comenzo de la criso en Yemeno lando qui usperta la pleite rura humanezza na crison en la mondo deco i damiloi estis la ciutaga i per aviadilai bombadoi en Yemeno dum la lasta i quina yaroi en marto du la iamo casanta batalo crescis ciam coalizio guidata de Saud Arabio cae unuigintai Arabai emir Landoi lancis densan bombadon por helpi la registaron de la Iemena presidanto Hadi malgra la pasinta autuna espero de solvo estigita de diplomatia i contactoi la bombado i dauras hodiau la nombro i pri la criso estas necredeblai ducent quindec mil mortintoi 20 miliono da homoi en risco plena situazio pli ol 4 miliono da en i rifugintoi Ilin estigis conflicto, ofte forgesata, alla ciu aldonigis, quasa un esuficius, en 2016 la epidemio de colerao ca in tempe la pandemio de coronavirus. Carega i gefrato in ia programma estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laudata Iesu Christo, laudetur Iesus Christus. Laudetur Iesus Christus, estu laudata Iesu Christo. El la Evangelio laus Sancta Iohano, capitro decunua, versoi 1 gis quardexes. En etiu tempo Iesuo diris al Marta, Mi estas la relevigio cae la vivo, Ciu credas al mi, ecce se li estos mortinta, Tiu vivos, cae ciu ciu vivas cae credas al mi, Por ciam ne mortos. Ciu vit ion credas? Si diris al li, Yes, signoro, mi iam credas che vi estas la Cristo, La filo de Dio, la venanta en la mondon. bon venon a carega i ghe frato i della Dio vaticana de di la dudec de marto du mille dudec la biblioteco de la apostola palazzo de nove el sendita e inter rete pro lalimigo i starigitai della pandemio de coronaviruso papo francisco comentis jodiau ietagmeso anta u la angeluso la evangelion lausancta johano pri la revivigo de lazaro invitante nin forigi el niai coroi cium stonon qui gustuma se ie morto por reflorigi la vivon qui venas el Cristo. en la hodiaqua evangelio iesuo estas profunde cortuscita ploras pro la morto de sia amico Lazaro cai pro la sufero de liai fratinoi Marta cai Maria gi estas bildo diris la papo simila al la nuna vundita tempo qui am doloro kai morto disigas multa in familio in el la amatoi kai iesuo cun geno en la coro ira sa tombo dancas si an patron malferma sa tombon kai laute crias «Lasaro, eliru kai Lasaro, eliras Ien, commentis Francisco, ni per la mano che Dio estas vivo, cae donas la vivon. Iesuo povus evitigi al Lasaro la morton, sed li volis igi sia nian doloron pro la morto de caruloi, cae cefe li volis el montri la regadon de Dio super la morto. Concretigias in citiu fragmento de la Evangelio, sub strecis la papo, la renconto inter la credo de la homo, cae la cio povezzo de la amo de Dio, uno flanche Maria kai Marta kai Niciui bildigita i della diro se vi estus citie ali flanche ESTAS LA respondo de Iesuo pri la morto mi ESTAS la relevigio kai la vivo credu mese de larmoi vidaure havu credon kvankam shainas che la morto venkis forigula stono nel via coro, lasu che la parolo de Dio reportu la vivon tien chie estas morto. Dio, rimarchis Francisco, ne creis nin por la tombo, li creis nin por la vivo, bela, bona, felicia, tial ancau hodiau, la invito chi un Iesuo rediras al ciu el ni estas forigu la stonon, liberigiu el ciu spuro de morto, quiu eniris la mondon pro envio de la diablo. Ni estas vocatai forigi la stono in decio cio, quio gustumas ie morto. Exemple, la hipocritezzo, per quiu oni travivas la credon, estas morto. De trua critico contra ula estas morto. La ofendo, la calumnio, estas morto. La marginigo de malriciuloi, estas morto la signoro petas al ni forigi citiu in stono in el la coro, cae tiam la vivo daure prosperos circa uni. Un Cristo vivas, cae ciu acceptas lin, cae aligas al li, tiu contactas la vivon. Sen Cristo, au exter Cristo, nenur la vivo nece estas, sed oni refalas en la morton. Per la agado cae forto della Sancta Spirito, daurigis Francisco, la cristiano estas homo quiu iras en la vivo li farigias nova creitajo creitajo por la vivo Tial la revivigo de lazaro esta sanca u signo de citiu regenerado de la credanto fine la papo recomendi sesti per la helpo de maria compatema i chi el iesuo quiu igis sia nian doloron Ciu eleni estu proxima al tiui, ciui travivas el provon farigiante por ili, respegulaggio de la amo ca tenerezzo de Dio, chiu liberigas nin el la morto ca venchigas la vivon. Tui post l'Angeluso, Papo Francisco pregis por la pazzo en la mondo. Li memorigis che, jus date, la Generala Secretario de Unuigintai Nazioi, Antonio Guterres, lancis al vocum por tut monda ca tuia batal'alto, Mi aligios al ciui ciui acceptis citiun al vocon, declaris la papo, cae mi invitas ciuin plenumigin per la cesigo de ciai formoi de militagioi, faziligante la starigon de humanezza i corridoroi, la accepton de diplomatio, zorgemon pri tiui ciui travivas situazion de pligranda granda vundeblezzo. Francisco desiris che la cunas in devigo contra u la pandemio povu instigi ciuin agnoski nian an besonon pli fortigi la frata in ligilo in char ni estas membroi de uno homa familio a parte che gi estigu ce la gvidanto i de la nazioi kai alia i partioi renovigitan na sin de Vigo, superi la rivalezzo la conflicto i ne solvigias per milito substrecis la papo oni devas venchi la disputo in kai contrasto in per dialogo kai construa serciado de pazzo fine la papo aludis alian problemon ligitan cun la criso pro la coronaviruso Cimomente momente li diris mi ai penso i iras a parte al ciui homoi i trasuferas la vunde blezon pro deviga cun logiado en gruppo en ripos domoi casernoi principe mi desiras mensi la homo in en mallibereioi. mi leghi sofficiala noton de la commissiono pri homa i raitoi qui u parolas pri la problema de superlogiata i mal libereioi povus farigi tragedio mi petas alla autoritatuloi esti sentema i principiu grava problema kai al preni la necessa in decido in por eviti estonta in tragedio in anca udum la cimatena meso en domo sancta marta francisco commentis la evangelion pri la relevigio de lazaro parolante pri l'alarmoi de iesuo li pregis per ciui nun tempai afflictitoi. Multai ploras, li diris, hodiau, anta un mondo suferanta pro la pandemio, li demandis, ciuni capablas plori ciel Iesuo. Ni petu la grazon capabli larmi ciel Ili, ciel la Signoro, hodiau estu per niciui la dimancio della larmoi. Carrega ibe frato, in ea ja programma estas finita. Carlos Andrea salutas Sabine. Estu laudata Iesu Christus, laudetur Iesus Christus.